níl mé Jack an nocht mar na hórlín, bhí mé beagnaí lá, bhí an amsra go mermh agus bhí an sí séir ar an toladh agus glunne isce bh agam, so ní raibh mé rilí ag smaoinemh ar buachant na héanamh, mé ag smaoinemh ar an beit an seasamh chun éisteach leis na Gradam bhí brunta. Hála gur scríb me go leordan riscéil seo le linn na ddíon glasala agus nó ná ceadaoin nach go amach which are a couple of kilometer fan te agus bhí me siúil agus a smúntú ar na charachta seo agus go dtéhí si go dhéanú. Gus an amalt é bhhaim a gur mai cinál leathar mire. Well, ní súla be hamna sin dúis na ríide ach chama a bhór a pein na ríide. Is teis intachan é se a leabhar chumach was cór an fphobal a leabhar a chus na siopaí agus cinnú go ganachfar agus go léthar a leabhar nolig seo. Mar is leabhar nolagiúil é na ríide agus ní bhfuil a taríach deisháin í chur faoi bráid na fphobal. Tá sé teas sin ar scríban tú leor na dhéon daine agus na aithinttas na cinál seo. Mít a sáasta son na bhfuilteoirí fásan agus tú sé seo son na foilsitheoireachta cumáid agus cólaíad chlóir chunach go bhfuil an stair acu agus tá sean aithne go mar bhíhall chunéal go háirid agus bheith aithne chutha go mar ar gcuird agus ar láithna agus iad agus mar sin is cóir an taithinte sin a thuirtáil sin. Tá just chóir bís. Nuair tú scríb leabhar nuair thosaíonn sé amach ar an saoil ní anach scribal le leabhar nótaí, agus an dúis ná an leabhar eáil i gló, tá sé sin do creidte. An chéad dúis ná go nglachtar leis, an dara dúis nuair aon tú máiseúir le bheith obair le atá ionintach ar fad. So, I mean, aon rud a tharlíonn in the sin, tá sé do creidte.